A cikɛ ti ŋuan min go̱o̱rä mi go̱o̱r kɔn ɛ banɛ jal kɛ guir Kuɔth. Kuën ciɛ mi di̱i̱t mi thia̱k thia̱k. La ji̱ wi̱i̱ a nöŋ nyam mi gɔaa ka̱a̱run ni gua̱a̱m rɔ̱diɛn. Ji̱n nyal ba ji̱ wun nöŋ wut mi gɔaa ka̱a̱run ni gua̱a̱m rɔ̱diɛn. Ala ka̱a̱r lɔ Kuɔth ti kɔn thi̱n nual. Ala Kuoth min go̱o̱r kɔn kɛ jɛ cikɛ ti ŋuan. Kuoth mi cɛ ji̱ ka̱m pual pua̱ny. Ɛn mi lurɔɔr kɛ ti ran wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱m ɛ kä gɔaa Kuoth jakä ji̱. A cäŋ wut ɛ kɛn ni gɔ̱a̱r thil mi ci ni jek. Kɛ tëë lɔ rɔ̱diɛn tëk ran gua̱a̱m ɛ kä pual puɔ̱nydu ti̱i̱k riaŋ. Ca duɔl lat kä Timothi mi ŋiam 6:6. Ca wä kɛ thuɔ̱k lät Kuɔth kä no̱ŋ rɛy. An tɛmɛ koc cɛn gua̱a̱m gɔaa bi da̱ŋ kɛn gua̱a̱m bɛɛr cɛn bi da̱ŋ kä ci gua̱a̱r dan kuɛɛr. Ala ta̱a̱n go̱o̱r Kuoth kä kɔn tɛmɛ. Kɔn ŋuɛ̈ni ti̱ni kɔn bɛ jiäk rɔ̱ ŋuɔ̱t ɛn ŋuɛ̈t bä tɛmɛ. Kɔn ŋuɛ̈ni ti ta̱a̱n go̱o̱r Kuoth ɛ cuanɛ kuën kɔn kɛ wuɔ̱ɔ̱r. Kä ji̱n kɛ gua̱a̱th in ji̱ kuëër ku ben a la yiath thiäm kɛ thiäm. La ka̱ŋ mi dan ni nɔmɔ. Gua̱n kɔn mɛn ce̱tkɛ ɛn tɛmɛ. Mi ci kuën ben ŋi̱i̱c jɛn ɣöö ɣän luaarä cä rɔɔdɛ luäŋ. Mɛn ciɛ mar bä nhɔk kɛn ɣöö dee dhil kuɛn. Gua̱th in wi̱i̱ kuɛn mɛrɛ mi nhɔkä go̱r mi mua̱r wi̱i̱ yal piny. Rɛy kuëndu kɛ ɣöö cu bi wä kuany ni ciek wi̱i̱ car mi cian wi̱i̱ bo̱o̱ kɛɛl. Dɔ̱ŋ ɛ cieŋ mi la nyin kua̱r di̱i̱t thuk dee duaar la mi̱th thok mac bɛ kuak diaal gɔw ci rial kɛ kui̱dɛ bikɛ thuɔ̱k ŋuanɔ. Dɔ̱ŋ ɛ wut bä mi la ŋa̱k diaal la ka thuk kä hotɛli ci cuɔth jɛ kui̱ jɛ gɔl ɛ tëë di. Wur rɔ mua̱th ya piny rɛy kuänu a ji̱ wut ɛ ji̱ ŋa̱k kä kuäni kä duɔl Kuɔth ɛmɛ. Ci ma buk kɛ wi̱i̱ car mi wi̱i̱ mi cik ni mɔ lat bi kum wä kɛ ciek mi gɔaa mi cik kɛ ciek ɛ ca wä kuän. Ka̱a̱c dɛ kä kaar maarɔdiɛn mëë luɔt kɛ mëëdan luɔt kɛ ni ɣöö kaar Kuɔth bi ji̱ kuäär thi̱n. Nyam mi ŋäc ruac Kuɔth kä ca ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱p Kuɔth ɛ cië mani ŋäc cië mani lɔ kɛ ji̱ dolä Seventh Day Adventist kɛ pɔk. Ŋäc kɛn mi ji̱n wut ɛn ɣöö ɛ ji̱n gat Seventh Day Adventist kɛ pɔk ni kä kal cɛ wut ɛmɔ. Bi kuäär ni ci gɔaa kä bi dhɔr wut yɔth ɛ kuäär. Amen. Dit kɔn guda yi kɛn jek ɛ tɛ kui̱ kuën. Ɛlɔ̱ŋ. Okay, thiak. Ɛlaŋ. Kuoth ɛn mëë cakɛ Adam kɛnɛ Eve. Ɛ puɔ̱nydɛ kɔn ka̱m ni jɛ Adam walɛ kɔn Kuoth ka̱m ni Adam la̱t. Ɛ? Kuan ŋun ciek? Walɛ kuan ŋun la̱t? Okay, mi ciek jek wi̱i̱ la̱t go̱o̱r bɛ rɔ lot. Hey, ma cäŋ bär. Hey, moc kɛ mi tɔt. Lɛlɛ cɛk ba ŋuɛ. Malɛ ji̱ Kuɔth. Bä jɛ nyamɛth. Ka rɔɔdɛ mi jiɛc kä congregation like this ciɛ jɛn. Dɔ̱ŋ da̱a̱ ni ti tot kiɛ dɔ̱ŋ mi tuar nhiam nɛn ti ŋuan ciek ni ti ki̱th dɔ̱ŋ dee tuar nhiamdiɛn. Kuoth guayɛ ni ciaŋ. Kuoth guayɛ kɛ jɛn ciaŋ. Mɛn bä lat. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ pastor Tɛm Bil Rial bä yi cɔl nɔ. Ni ci lɔcdä tɛth kɔ ben kä Ethiopia. Pastor Tɛm Bil Rial ti nɛ kä Uganda kɛl. A mëë ta̱a̱ kä Uganda cɛ ti ŋuan kɛn cɛ kɛ face. Ɛn artist lanɛ tuar ca wä ɛn artist a wa tëëkɛ vision kä tëëkɛ mission. Ciɛ jɛn ɛn mission dä kua face ni cieŋda kua lɛ go̱r ɣöö cɛ bi happen kä radä diɛn. Mɛn thi̱n jɛnɛ kɛ cäŋ ni dan mëë ta̱a̱ kä university kä Uganda la wi̱cda ta̱a̱ kɛ lanɛ jiɛn. Bä wä luaak Kuɔth bä nyur jɔk. Nhɔakä Kuoth ɛlɔ̱ŋ. Then ɛn mɛn pastor lanyɛ kɛ kɛ nhɔk Kuɔth. Yeah. Kɛ ɣöö ŋa̱cä jɛ wa materialism nhiam Kuɔth wa thilɛ kɛ luɔt. Lifestyle thilɛ luɔt nhiam Kuɔth. Go̱r kɛn your heart cikɛ mɛn ca gɔ̱r ɣöö di. A wa lɔcdun a jɛn la cieŋ kuäärä Kuɔth ɔ ci raarun. Ci takä ca lath wi̱i̱di mɔ ci wi̱i̱k ci ben di läthi kä cikɛ warɛ. A wa a lɔcdu go̱r ŋa a go̱r Kuoth mɔ kä ruaadɛ. Ɛn lanɛ jiɛn bä wä luaak Kuɔth bä nyur jɔk kɛ takdɛ. Cäŋ kɛl cɛ tekɛ pastor mi ben. Thɛm bi rial kɛ gua̱thdan diɛw kan ŋa̱c jɛ ca ji̱ lak la pastor diɛw jɛ. Ŋut dee lɔrɔ. Aywa. Ɛn guɔmɔ ɛn mi cɛ ben ɔ cɛ nyur. Ci pastor mɔ cɛ ben. Ɛ pastor Nuɛri. Mi cɛ ben ɔ cɛ wee ji̱n nɔmɔ. Mi ca wi̱cdɛ takɔ jiɛc rɔɔdu. Cɛ rɔɔdɛ jiɛc. Cɛ jiɔw ji̱n bi guɔw pal Kuoth ɔ pal ŋu. A story, a true story, ci lie. I face a lot of things, even luɔk Kuoth an guɔrɛ Seventh Adventist in kuɔmɛ. Tak a lot of story to tell. But cɛn kɛ dee finish kɛn ya. Bɛ kulɛ lar yɛ to. Ɛŋa ci kuɛn Jesus ci kɛp kɛ ŋa kɛn kɛp ɔnɛ. Cua bi gi̱ny ni artist kɛ artist. Kä cua bi gi̱ny ni pastor kɛ pastor. Nhiam Kuɔth ni dial wakɛ ŋuni kɛ kɛl. Okay? Then guɔm mi cɛ ben ɔ cɛ jiök ji̱n ŋu tak wi̱cdu kɛ jɛ. Ji̱n pal ni ŋa, pal ni Jesus wal pal ni ŋa? Cɛ jiök bä pal ni Jesus. Cɛ wä Jesus kɛ yɛn ɛ ti kɔn ti yar kɛ luak Kuɔth ɛmɛ. Kɛ yɛn ɛ ti kɔn cu wi̱i̱ ɛn jɛn kɛ mer. I feel bad. Cä feel bad ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ta̱a̱ nyuur kɛ thɔŋ mi ɛn cɛy-tan ɛn guɔ̱m rɛy luaak. A cä lɔc raan Kuɔth cä jakä bi lɔcdɛ bi ti̱ti̱ bɛ jiääk. Cɛ rua̱a̱n ti ŋuan cɛ kɛ lat, cɛ kɛ lat ti ŋuan lɔ̱ŋ ti jiääk lɔcdɛ kɛ. Cä biɛt biɛt ɛ kua rɔm ni diaal ca liɛ jɔk kɛ Nuɛɛrɛ. Ɛn guɔ̱mɛ cä biɛt. Cä rɔɔdɛ jiök, cä jiök i̱ dee riɛt, cä jiök i̱ yɛt. Cä jiök kɛ nhiam min bä la̱r i̱ ca la̱r ɛ Jesus ɛn. Ɛn cän bikɛ kui̱ ŋa̱ni. Kɛ kui̱ ji̱ cuŋni bakɛ kui̱ ŋa̱ni, bakɛ kui̱ ji̱ dueeri. Ɛn ɛ ram kɛl kä kɛn ji̱ dueeri tɔ̱ jɛn bikɛ rɛy luaak Kuɔth ɛ gua̱m. Okay. Second, cɛ nyɔk jiök ŋuɛndan. Ɛ wa Jesus ɛ jɛn ɣän. Ɛn cän go̱ri rarun kä cän go̱ri ŋutdun go̱ri ni lɔcdun. Ji̱n ɛn ta̱m mi kua̱ jac. Ɛŋu ŋäc mɔ rɛy luaacdɛ car ɛ lɛr ya. Ti kɛ microscope mi bi lɔcdɛ guic kɛ jɛ. Microscope mi bi kul ŋa̱c jɛ wä lɔcdɛ to̱ nɛmɛ kɛ nɛmɛ car mɔni. Ti kɛ jɛ, tëëkɛ ji̱. Tëëkɛ ji̱. Kä yɛn ji̱ luaak Kuɔth tëëkɛ yɛ. Kɛ ŋa bi car ɔ? Ɛ ji̱n wala Kuoth? Ɛ kuɛn i̱ Jesus ciɛ jɛn. But kɔn ca kɔn ŋi̱eec inɛ. Tëë mi cuali doctrinate. Kɛ mi cuali doctrine. Indoctrinate kɛ doctrine. Ala indoctrinate kɛ ti ca gɔr human being like you. Psychologically. An kan gɔy kɛ psychology. But tëë ni ti gɔr kɛ psychology ti ci your inner thought. Ci kɛn lɛli. Ci kɛn ŋa̱c. Ni kua lar mi nan ti kɔn kɛ ram, ti kɔn kɛ.